Imanöllatan këkäyanki wawqikuna panikuna? Yapënin kutirallämu kay willakïnintsikta willariyänaqpaq. Ma yachakurishun kay willakïta. Kay willakïnintsikpa shutinqa Alli shunquyuq yanasa ninmi. Kënömi nin: Unay watakunachöshi kanaq huk wamra. Chay wamrash aywanaq parkita pukllata rurar. Chayshi chay parkichaw pukllar pukllar kaykaptin waknin montiman achka urpikuna ratariyaanaq. Chayshi wamraqa rikaarir kushishqa rikapar pukllapaanaq chay urpikunata. Chayshi chay wamraqa allaapa yanasa tikrakuyaanaq chay urpikunawan. Y chay wamraqa wasinpaq apanaq mikunan, apanaq yakun chay urpikunapaq. Chayshi yaa pasarinaq achka watana. Y chay wamrapis yaa awkishyarinaqna. Chayshi awkishyarirpis hina aywaykaanaq chay urpikuna rikaq. Yakun ancharishqa, mikunankuna ancharishqa aywakuraykaanaq. Mana chay yanasa urpinta haqirikunaqtsu. Chaynaw kaykarnash chay awkishqa mas mas awkishyakur nanapaakurna qallaykunaq. Chaynaw nanapaakurninnash chay awkishqa achka fuerzanta charirkur shukshunta shukshukurkur aywanaq parkita. Chay parkiman chaarirshi wakta kayta rikachakuykaptin chay urpinkunaqa paaripa paarir yaykarayaamunaq. Umaninkunaman wakninkunaman ratariyaanaq. Chayshi chay yaa awkishqa imayka kushishqa kushi shunqunwan yakunpis churariq, mikunankunapis churariq chay urpinkunapaq. Chaynash chay awkishqa ninaq: Haw yanasa urpikuna, kananqa manachi kutiramushaqtsu. Hunayllata hunayllatachi shamushaq watukayaanaqpaq. Kayninkunapis nanannam, wakninkunapis nanannam. Mananam puriyta puedishaqnatsu nir allaapa llakishqa chay awkishqa ninaq chay urpinkunata. Chayshi chay urpikunaqa kikinkunapura rikanakurnin llakinashqa waqinkunapis ramarir kukukaariyaanaq. Kananqa manachi mikunanchik apamunqatsu, kananqa manachi yakunchik apamunqanatsu nir llakishqa kayaanaq. Chaynash chay awkishqa kutikamunaq wasinta. Chaynaw kaykaptinnash awkishqa mas mas nanapaakur qallaykunaq. Mana valur kanaqnatsu chay urpinkuna rikaq parkita aywananpaq. Chaynaw kaykarlla hasta kamaman ishkirinaq. Chay awkish. Chayshi camachaw nanayninkunawan hitaraykaanaq allaapa llakishqa. Urpinkunapaq yarparnin allaapa llakishqa hitaraykaanaq. Mas nanayninkunawanpis allaapa nanapaakur kaykaanaq. Chaynaw llakishqa kaykaptinshi yaykuriyaanaq llapan urpinkuna paaripa paarir, paaripa paarir chay awkish kamachaw hitaraykaptin chariyaanaq makinkunaman, chakinkunaman, wakninman, kayninman ratariyaanaq llapan urpinkuna. Chayshi kay chay huk urpin kaynaw ninaq: Allaapam llakinachiyaamarqunki, allaapam llakiyarquq manana shamuptiyki, chaymi imaraq pasashqa nir shayaamurquu nir chariyaanaq llakinashqa. Chayshi chay awkishqa allaapa kushikunaq. Hininaq kayqa alli shunquyuq yanasaakunam. Piraq shamunman kay kamachaw hitaraykaptii? Wakin yanasaakunaqa ni rikaarayaamantsu, pero kay urpikunaqa yurirayaamun nir allaapa kushikunaq. Imatataq kay willakii yarpachakachimanchik, wawqikuna? Kay willakiimi yarpachimanchik alli shunquyuq yanasakuna kananqa manam kannatsu. Kananqa yanasakunapis qillayniyki kaptin, imatapis qaraptik o joven kaptikillam kayan. Sitsun qam ishkirinki kamawan kamaman huk nanaynikwan o imapis pasashuptik, manam yanasayki qawarishunkitsu. Manam yanasayki ñuqapaq mapamurqayki huk tasa yaku kanan qampaq aparamushaq nishunkitsu. Pero kay urpikunaqa allaapam paylla niyarqan kay awkishta. Kamachaw hitaraykaptin llapan huklla paaripa paarir amariyarqan waqtankunaman, waknin kayninkunaman. Y chaymi chay awkish allaapa kushikurqan. Chaynawmi ñuqanchik kushikushunman si kamakunachaw hitaraykashqa ima qishaywanpis sufrikashqa yanasanchik qawaramashqaqa kushikushunmanmi, pero wakin yanasanchikkuna manam chaynawtsu kayan. Imapis kaptinllam yanasa kan, sinuqa manam. Chaymi wawqi pani allaapa yarpachakachimanchik kay willakii. Chayllam karin wawqi pani manaraq suscribikushqa karqa suscribikuri kay kanalman kay urachawmi nin suscribir nin chayman suscribikuri huk yanan kay willakiykunata willakamuptiypis rikaarinikpaq. Kay napakuyninkunata qampaq hapachikunapaqqa shutiykita churari kay comentariosman huk yanan willakiychaw napaykunaqpaq. Paylla huk yanannam kanqa. Aywallaa.